Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó everybody? Acá gorí fottí zon bála asó, alhamdulillah, añí gom así. Tóile aijja lesson 20 mazé añára gotá háli ekkán fistá foijjílam diya. Yián de asé tuáñra cúndor yad goijjó ki no goró, yián olla bóli ekkán de asé exercise sainné de eriya. Tuáñra ki yad goijjó náki no goró, yián de asé ki nam bóli hoó, dóra háibolla wá. Tuáñrar ekkán de asé háli zaga fúra goríbolla hoiyé de eriya mazé ya. Exercise hóde gorá foribó de ham. Yesterday hóde gotá háliya. Tóile yián mazé gotá háliyar hotá hoibó diya. Accíl, háil, loil, maijjíl, dóijjil, ene. Tóile ekzon ekkánot dóri cis wagera ekkán manúic uggúa dóri was ana foribó. Manúic bicí otóba cis bis bicí dóri were ana foribó diri ene. Was singular, were zibá asé plural. Tóile ehón manúic degór bói, kuñir, bilai, bol tol degór de ene sombonde hotá hoibó diya. Toi iín de asé gotá háliyar mamala ya. Tóile was were loi bani tuáñra fúra gorí di faro ki no faro saibó de wá. Answer the questions in your exercise book. Juab do sual inor tuáñrar exercise gorí de boir mazé. By filling, fúra goríyore, in the blanks, háli zaga ókkol, as in one. Ek nombor dhoilla gorí. Ek nombor re kitab ola zebabe fúra gorí diye, ar inore tuáñra ebabe fúra goijjó hoó diya. Where were they yesterday? Hoçé accíl ennin gotá háliya? Ella mattó aiyér diya, insán, zobin, baade bói toi, bilai, kuñir, ei gotá háliya hoçé accíl hoó de. Te ek nombor kitab ola gorí diye hoó de ibá sai, yar baade añára ar saiyum. Where was the ball? Bol loi hoçé accíl? Bol uggúa hísafe was ainné de wá. Tóile where was the ball? Bol loi hoçé accíl? It was, íba accíl, on the floor, zobinor uore. Tóile íba accíl zobinor uore, asé de no ya. Tóile íba accíl de zobinor uore, asé hoitó bóli it is on the floor hoó foitto. Ya in yesterday gotá háliyar hotá hoór hísafe, it was en hoó foijjé de wá. It was, it mani bol íba eriya. Was accíl on the floor, zobinor uore. Where was Nila? Nila hoçé accíl? Tóile she was behind the door. Íba accíl duaror fisé. Yar mazé was lekíba. Where was Zozo? Zozo hoçé accíl? Tóile ammá he diya foribó morotfua hísafe. He was sitting. He yó lekíba, was ó lekíba yót. He was sitting. Íte boiçá accíl on the floor, zobinor uore. Floor hóde meçir uore, zobinor uore eriya. Tóile he was sitting. He was sitting. Íte boiçá accíl, bói tákkil on the floor, zobinor uore. Where were the books? Books, B O O K, book mani uggúa bói, B O O K S, books mani bicí bói. Tóile was no ani were ainné diya. Where were the books? Bóigin hoçé accíl? Tóile mar tola they was ana, aní faijjum né hono no faijjum? Tóile they were ana foribó ya. They were, in accíl, in mani bóigin accíl, on the table, tebilor uore. Where were the flowers? Where were the flowers? Fúllin hoçé accíl? Tóile they were in the glass. Yar mazé were lekíba. E were engori, W E R E, were engori lekíba de eriya. They were in the glass. In accíl de golosor bútore. Where was the ruler? Fitkaimman hoçé accíl? It was, yar mazé was lekíba diya. It was on the table, tebilor uore. Yar mazé O N, on leká foribó, eba hoiya. On uggúa engori leká foribó yót. Tóile it was on the table, yián accíl tebilor uore. Where was the dog? Kuñirgúa hoçé accíl? Tóile kuñala sóbi saá foribó. Tóile under no no, siyaror nise no no, under leká foribó ala yar mazé. Tóile where was the dog? Kuñirgúa hoçé accíl? Tóile it was, it was lekíba yót. It was, íba accíl under the chair, siyaror nise. Yar mazé it lekká asé, was lekíba, under lekíba. U N D E R, under. Añára yar age foijjílam, tin kelasor mazé folla, dui kelasor mazé fori aigiyói goi. Under, behind, in front of, on, in, beside, behind, in beggún foijjí de na? E tolla wá, in edde kore aní de wá. Tuáñra in edde, tuáñrattu in edde yad asé saádde. Tóile lekíba de, it was under the chair, íba accíl siyaror nise. Where were the cats? Bilaigún hoçé accíl? Tóile bilai de asé eçé beside dehá zar no, ek side ottu dehá zar. Tóile beside the bed area. Tóile they were diya foribó, ala T H E Y. E they ebabe lekíba yóta. Háli zaga mazé lekíba deri. They were, were lekíba. Tóile they were, ítara accíl, bilai ókkol accíl de eriya. Ene beside the bed, B mazé ki lekíba? Beside lekíba. Beside yián lekíba. BESIDE, beside lekíba. They were beside the bed. Ítara bisánar ek saidóttu accíl. Where was the car? Car gán hoçé accíl? Tóile on the floor, zobinor uore no uwa. Tóile car gán hoçé accíl hoór? It was on the floor. Yián mazé it was on the floor. It ó lekíba, was ó lekíba, on íba lekíba, THE, the íba lekíba. Tóile it was on the floor, íba accíl de zobinor uore. Where were the bottles? Botol ín hoçé accíl? Tóile asmanor bútore folla. Ói. Bútore ki hoó? In hoó de né, bútore óile in asté gorá foribó. Tóile ammá they were, ammá they were, kiyá ore sualor mazé were aiccé, botol beci étolla. Tóile THEY, they lekíyore were lekíba. They were in the cupboard, in accíl de asmanor bútore. THEY, they ó lekíba, were ó lekíba, in íba lekíba, THE, they íba lekíba. Tóile they were in the cupboard, in accíl de asmanor bútore. Where were the glasses? Golóccún hoçé accíl? In ó de asmanor bútore eriya. Asmanor uore. On the cupboard en hoó foribó ya. Tóile where were the glasses? Golóccún hoçé accíl? They were on the cupboard. In accíl de asmanor uore. THEY, they ó lekíba, were ó lekíba, ON, on ó lekíba, THE, they ó lekíba yián. Tóile they were on the cupboard. In accíl de asmanor uore. Buzí faijjó né? Tóile was edde were estemal gorí dahái dówa. Zano ki no zano en saibolla. Tói acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.